Projetu eleisaun demokrátiku no inkluzivu iha Timor-Leste, ho propózitu atu empodera grupu marjinalizadu sira iha Timor-Leste, ho foku partikulár maka joven, feto, no ema ho defisiénsia hodi partisipa iha eleisaun sira ho maneira signifikativu no partisipativu. Iha projetu ida-ne'e ADTL nia tarefas prinsipais maka primeiru, halo advokasia ba em termos de lei eleisaun parlamentár nian. Lei eleisaun, advoka ba lei parlamentár. Ita konsege duni halo mudansa iha nivel parlamentu. Ne'e parlamentu konsege ajusta nesesidade sira, liuliu halo renovasaun ba lei, atu garante katak ema ho defisiénsia bele asesu ho livre, sekretu iha eleisaun sira. Aleinde ne'e, projetu ida espesífiku liután maka kapasitasaun ka formasaun espesífiku ba ema ho defisiénsia sira. Ne'e ami foku de'it ba ema ho defisiénsia matan no tilun. Ba projetu eleisaun demokrátiku no inkluzivu, Belun ninia papél mak kolabora besik hamutuk ho instituisaun eleisoens, CNE no STAE, hodi implementa atividade sira hanesan asesmentu, no mós oferese formasaun sira liga ba iha lei eleitorál, no mós oinsá atu haree kona-ba partisipasaun inkluzivu ba iha eleisaun sira tuirmai. Plan Internasionál orgullu tebes bele servisu hamutuk ho parseiru organizasaun sosiedade sivíl hanesan Belun, ADTL, GPC, MOVE, Caucus no Fundasaun Pátria, liuhusi projetu ba eleisaun demokrátiku no inkluzivu iha Timor-Leste, ne'ebé mak finansia husi Uniaun Europeia. Projetu ida-ne'e atinje ona rezultadu ne'ebé mak signifikante tebes, hanesan empodera feto, joven, ema ho defisiénsia atu partisipa ativu iha prosesu eleitorál, no mós iha prosesu tomada desizaun iha nivel lokál, to'o mós iha nasionál. Projetu ida-ne'e mós haforsa rádiu komunidade sira, fornese informasaun eleitorál ne'ebé mak transparente, independente no inkluzivu, no mós fó espasu ba organizasaun sosiedade sivíl hodi halibur hamutuk atu halo advokasia ba lei eleitorál ne'ebé mak inkluzivu iha eleisaun tuirmai. Hakarak fó obrigada barak ba parseiru hotu-hotu, no mós kontribuisaun tomak, no obrigada ba Uniaun Europeia. Uniaun Europeia fó apoiu ba demokratizasaun no liberdade fundamentál sira iha nasaun parseiru sira iha mundu tomak. Dezde Timor-Leste ukun an iha tinan 2002, ami ho orgullu haruka misaun observadór ba eleisaun prezidensiál no parlamentár ne'ebé akontese iha períodu balun iha nasaun ida-ne'e. Hafoin observasaun eleitorál ema iha tendénsia atu foka ba pergunta ida: eleisaun sira livre no justu ka lae? Maibé, servisu maka'as ne'e hahú hafoin avaliasaun jerál ida-ne'e halo. Kualidade prosesu demokrátiku sira-nian tenke hetan avaliasaun, reavaliasaun, no hadi'a beibeik. Sujestaun iha importánsia vitál, tantu mal husi peritu europeu sira ka husi sosiedade sivíl lokál. Projetu ida-ne'e kombina tipu sujestaun no akompañamentu rua. Ida-ne'e hakarak atu apoia akompañamentu ba rekomendasaun sira ne'ebé halo iha relatóriu misaun observadór eleisaun Uniaun Europeia nian iha tinan 2022. No iha foku espesiál ida ba papél sosiedade sivíl nian. No envolvimentu maka'as husi feto, ema ho defisiénsia, no foin-sa'e sira. Projetu bele to'o nia roan, maibé envolvimentu demokrátiku nunka remata. Ha'u agradese ba parseiru sosiedade sivíl sira hotu ne'ebé envolve iha projetu ida-ne'e, no enkoraja sira atu kontinua nafatin tanba servisu atu haburas demokrasia nunka para. Hanesan feto ne'ebé mak envolve an iha vida polítika, apresia tebes tanba hetan treinamentu ida ne'ebé mak mudansa ba ha'u-nia an atu nune'e iha futuru mai ha'u bele hamriik iha palku ou hamriik iha fatin públiku ruma, fó mai ha'u matéria barak ou esperiénsia barak ne'ebé mak ha'u hetan iha ne'ebá, atu nune'e ba iha futuru atu defende buat ida ne'ebé mak naran igualdade de jéneru, feto nia direitu ou papél feto nian iha vida polítika. Hamutuk ita kontribui ba sosiedade ida inkluzivu. Projetu ne'e finansia husi Uniaun Europeia no implementa husi Plan International, Asosiasaun Defisiénsia Timor-Leste, Belun, Justisa, Pás e Integridade da Criação, Fundasaun Pátria, Movimentu Feto Foin-Sa'e, no Fundasaun Caucus.